Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, terimalah persembahan dari kami, Tari Pasambahan. Tari Pasambahan ini adalah tari penyambutan yang berasal dari Kota Solok, Sumatera Barat. Ucapan selamat datang kepada tamu undangan yang baru datang ke Ranah Minang. Sinari bukan sinari, sinari tumbuah di halaman. Kami manari jo sanang hati, manonton alek ka halaman. Buruang sinurak, buruang sinuri, tabang mandok ateh pambatang. Sairiang balam jo barabah, balam lalu balam mandi. Sairiang salam jo sambah, sambah lalu sambah kumbali. Tampilang di rumpun lasek, tasisik di ruang lantai. Kami bilang sado nan dapek, nan tingga buek rang pandai. Iko siriah dalam carano, siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sabigi mintak digotok, tando kito bahati sanang. Manolah anak daro jo marapulai kito? Iko siriah dalam carano, siriah sacabiak mintak dikunyah, pinangnyo mintak digotok, tando kito bahati sanang. mempersembahkan satu buah tarian lagi, yaitu Tari Piring. Tari yang berasal dari kota Solok, Provinsi Sumatera Barat. Kita beri tepuk tangan yang meriah untuk Tari Piring kita. Itulah dua tarian yang kami persembahkan untuk anak daro jo marapulai kita beserta tamu.